Ib tug tub txawg tub ntse thiaj hais li no: Yog koj xav paub tus txiv neej ntawd tus cooj pwv ces saib nws tus poj niam lub ntsej muag na. Yog tus poj niam tawm rooj plaws luag ntxhi ces paub tias tus txiv neej yog ib tug neeg zoo, ib tug neeg play fair, coj ncaj coj ncees, txawj hlub poj niam thiab ua neeg zoo. Tab sis koj saib nws tus poj niam es ntsej muag ntshaus ntsho, tawm rooj plaws mas nyo hau nyem xwb, ntsej muag dub txig rau ub rau no xwb, ces peb paub kawg tus txiv mas phem heev, tus txiv nyaum heev, tus txiv tus cooj pwm tsis zoo li, thiaj ua tau tus poj niam ntxhov siab npaum li ntawd. Yog li no tub txawg tub ntse yeej saib mus saib los lawm hais tias luag pom koj tus poj niam xwb ces luag paub koj tus ua txiv tus cooj pwm lawm. Yog li no peb cov ua txiv yuav tsum ua kom ncaj ncees, ua kom luag pom yus tus poj niam los luag pom lub plhu tshiab thiab luag thiaj li paub tias ub ntshe nkawd sib sib hlub os, nkawd sib sib hlub, rau qhov tus niam mas tawm rooj plaws los luag ntxhi plhu tshiab khi. Tab sis yog poj niam chim thiab nyo nyem tag mus li xwb, ntshaus tag mus li xwb, ces yeej ua rau luag xoom xais koj tus ua txiv lawm ntag, koj puas txawj ua txiv? Koj puas yog tus txiv zoo es koj tus poj niam ho zoo li ntawd? Txij hnub no mus peb cov ua txiv yuav tau kho peb lub neej.